Ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr, merheba, rê embazên. Şima senîn ê, rind ê, selamet ê? Ma pêro pîlanê xwu, şarê xwu, ey ma pîlê rê zaf hurmet, ey ma qijê rê heskerdoxê xwu şawên, erşawênê. Qican, tutan û domanan ra hes kenê. Şima bicî bi zonê ma Zazakî înşallah. Rê embazê miletê ma, ez nêwazena zaf derg kî, ez wazena şima rê dîyar bikir, nîşan bidirî û şîyar bikirî ki partîyê ma wextê demokrasî demî dezapar ma hona ver bi kongre şênê. Ena manga ku ma tede 29 û 30ê na mangi de ma tîya de Anqere de yo kongresa partîyê xo ya pîl nanên ro. Înşallah semêd miletê ma, şarê ma bimbarek bo, inkê ra şên bo. Merhaba saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar, merhaba. Tekrar Ankara'dan merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli vatandaşlar, partimiz Demokrasi Zamanı Partisi Dezapar olağanüstü kongre sürecindedir. Ve bu sebeple 29 ile 30 Kasım günleri bizim genel kurultayımız, büyük kurultayımız vardır. Şimdiden öncelikle halkımıza, partimize, ülkemize hayırlara vesile olsun efendim. Kıymetli vatandaşlar, biz 2024, 1 Eylül 2024'te kongre yaptık ve parti tarihimizde ilk kez olağanüstü kongrede eşit başkanlık sistemine geçtik. Eş başkanlık sistemi biz yaklaşık 14 aydır sürdürüyoruz. Evet, kendi koşullarımız gereği biz bu ilk eşit başkanlık sisteminde iki arkadaş olarak devam ettik. Ben, Sayın Hüseyin Özdağ, 14 aydır görev sürdürüyoruz tüm diğer arkadaşlarımızla birlikte. Tabii ki biz kongrede bunun muhasebesini yapıyoruz, yapmaktayız. Ama biz 14 ay dolu dolu bir süreç geçirdik. Halkımızla bütünleştik, hiç boş durmadık, faaliyetler yürüttük. Daha şimdiden İstanbul'dan, yeni 1 Kasım'dan İstanbul'dan döndüm Ankara'ya. Bugüne kadar en az 10 ayrı yerden telefon geliyor. Sayın Başkan, ne zaman Kovancıyan'a geleceksin? Ne zaman Mersin'e? Ne zaman Bursa'ya? Ne zaman İzmir Torbalı'ya? Telefonlar alıyorum. Ne zaman Bingöl'e geleceksiniz? Evet, bakıyorum ki yürütmüş olduğumuz faaliyetler halkımız tarafında takip ediliyor ve sahip çıkıyor. Bu sebeple halkımız artık bizi davet ediyorlar. Kendi alanlarına, kendi adreslerine, kendi il ve ilçelerine, büyük şehirlerine. Bu memnuniyet verici. Ama şunu söyleyeyim, biz tabii ki daha yaklaşık 2 yıl gibi kongreye, yani en az 2 yıl kadar daha fazla bir süremiz vardı. Sayın Eş Genel Başkanım Hüseyin Özdağ bira, belli ailevi ve sorunları vardı. Yine iş hayatından dolayı bu süreci sonuna kadar götüremeyeceğini söyledi. Parti meclisimiz de bunu onayladı. Sayın Özdağ istifa ettiği için, partiden değil, parti görevinden, eş başkanlık görevinden istifa ettiği için siyasi partiler kanunlarımıza göre bir eş başkan ölümü durumunda, istifası durumunda parti mecbur olağanüstü kongreye gidecek. Biz de bu sebeple, evet, olağanüstü kongreye gidiyoruz. Ama bu vesile birkaç şeyin altını çizmek istiyorum. Bizde deniliyor ki, ya siz bu faaliyetlerde işte ana dilde müfredatta müstakil eğitim hakkı istiyorsunuz. Zazaki dilini tanıma faaliyetini yürütüyorsunuz. Resmiyette, Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Bir de televizyon istiyorsunuz. Ya bu ülkede birkaç dilde nasıl eğitim olur? Soran sorular soruluyor. Bize tabii ki bu sorular, kimi sorular iyi niyetli sorular olabilir diyoruz. Ama özünde gerçekten bize deniliyor ki evinizde, işte sokağınızda, mahallenizde insanlarınızla dilinizi konuşun. Bunu engelleyen yok. Evet, yasak değil diyorlar. Evet, doğrudur. Ama bu bile çok üstenci bir yaklaşım olduğunu iki cümleyle izninizle ifade edeyim. Bir kere benim yaşıtlarım dilini biliyor. Hemen hemen %60 benim yaşıtlarım dilini güzel konuşuyor. Bu güzel konuşan insanlarımız dilinde okuma yazmayı yapamıyor örneğin. Yani bize halen deniliyor ki evinizde, sokağınızda, mahallenizde, düğününüzde, davetinizde vesaire dilinizi konuşun. Eğitim talep etmeyin. Televizyon talep etmeyin. Yaklaşımlara şunu diyoruz. Bizim yaşıtlarımızdan sonra bu dili konuşacak nesiller kalmayacak. Çünkü biz kendi çocuklarımızla Zazaca konuşurken onlar bize cevaben ya Türkçe ya Kürtçe, eğer Almanya'daysa ya Almanca, eğer İngiltere'deyse ya İngilizce, Fransa'daysa Fransızca, İtalya'daysa İtalyanca cevaplar alıyoruz. Dolayısıyla bu dil sadece bizler kendi mahallemizde, evimizde konuşarak kurtaramayız. UNESCO'nun tespitleri ortada. İki nesil sonra bu dil yok olmaktadır. Yok olacaktır deniliyor. Dolayısıyla iyi niyetle de olsa iyi niyetli insanları tenzih ederek burada bir iyi niyet görmüyoruz. Onu geçiyoruz. Evet. Yine vatandaşlar az önce girişte de söyledim. Faaliyetleri istiyorlar. Faaliyet, faaliyet, faaliyet. Pratik, pratik, pratik. Kitle faaliyeti. Örgütleme, örgütleme, örgütleme. Dolayısıyla bu sebeple günlük telefonlar alıyoruz. Halkımız artık alıştı. Bizim realde faaliyet yürütmemize alıştı ve bu bana büyük bir moral, bize büyük bir moral veriyor. Ve coşkuyla karşılıyorum halkımızın bu desteğini. Sabredin. Kongreden sonra görevlendirmeler, görevlendirmelerden sonra artık yine yeni kitle faaliyetleri programlarıyla karşınıza çıkıyoruz. Memnuniyetle. Ben uzatmayacağım. Kongre süreciyle ilgili bugün tabii ki böyle kısa bir duyuru yapmak istedim. Yine bu kongremiz Dezapar tarihinde bir ilk olma ihtimali, yine bir ilk olma ihtimali yüksektir. Şimdiden farklı adaylar da çıktı. Tabii ki her partili üye görev ve sorumluluk almaya tabidir. Buna hakkı vardır ve bu bize moral, coşku oluyor. Çünkü biz kendi davamıza ne kadar görev üstlenmeyi kendimize görev bilirsek, bu sorumluluğu alırsak o kadar daha fazla motive oluruz, o kadar daha fazla çalışırız, o kadar daha fazla canlılık gelir partimize. Şimdiden geçen gün parti meclisimize gelip de adaylığını açıklayan Sayın tarihçi Bünyamin Yıldız hocama başarılar diliyorum. Sayın Bünyamin Yıldız hocam bu yaşında, 70'i geçmiş yaşıyla partimize, partimiz Demokrat Zamanı Partisi'ne eş genel başkan adayı olma cesaretini göstermiş olması başlı başına büyük bir sorumluluktur ve onu tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Ben de bu yeni süreçte yine eş genel başkan adayım ve Rojhat Çelik yardımcımız Sayın Rojhat Çelik birayla birlikte bu görevi gösteriyoruz ve buna hazırız. Bütün hazırlıklarımız son aşamada. Bu sebeple herkese, bütün vatandaşlarımızın dikkatini çekiyorum. Bütün partili yetkili arkadaşlarımız, yetkili olmayan düz aktif üyelerimiz son güne kadar partiye, parti yönetimine ve genel başkanlık, eş genel başkanı aday olabilir. Önü açıktır. Hukuken de böyledir. Partimizin anlayışı da, demokrasi anlayışımız da zaten bunu emrediyor. Tekrar başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, ben Tabii ki o bize evde kendi dilinizde konuşun, mahallenizde konuşun, hatta yazın, çizin falan diyen kesimlere yıllar önce yazmış olduğum bir şiirle cevap vermek istiyorum. Kendilerine demokratım diyenlere bu şiirim onlara gelsin. Zaten onlar için yazmıştı. Şiirin ismi Xo ra vanê ez demokrat a. Xo ra vanê ez demokrat a. Ez heq û edaletê eyn persina, ey xo erzênê nat û weta. Zaf qal û vatê xo wesifnênî û vate û qalê xo zî fatisnênî. Sey verê pîyonz zelqey gironê merdimî ya. Dirikî şarî la xo hesibnênî welatperwer. Pencerey xo ra nivêcênê teber, la her ca de xo erzênê şopê camêrdan ver. Desirmayê şarî şar, raştê xo rê korê kor. Xo ra vanê ez demokrat a. Qirawetê şarî bestenê xo qirika, ge xo xapînênê û ge zî şarê xo. Tim raştê şarê xo, tim raştê şarê xo çewt vînênê û raştê neyaran zî wesifnênê. Ax desirmayê desirma! Xo ra vanê ez demokrat a. Hela ki yers beno, veng laweno veng. Vato raşt xo fek di caweno, fekmelez o. Bê kitab o û bê mishef o û bê qelem o. Û her kes hesibneno zê xo. Zaf cahîl o, zaf. Xo ra vano ez demokrat a. Heq ra behs keno, la heq nêvano. Zaneye ra çim şikneno, la çi nezano. Yew do tersonek o, la zaf wendek o, zaf wendek. Zey arwêş visnê, visnek o, visnê xo ra terseno. La xo vîneno hile, hile, yanî qertal. Xo ra vano ez demokrat a. Nanê çi weno, sulê şarî dî laweno. Tu het de embaz o, tu ya pê fekbaz o. Çi zaf zûrker o, yew do raşt, yew da raşt zî nêvano. Sipî û sîya nano têver ra, ax çi nezano. Macîr cîran vano, rind biwon bira. Demokrasî kewta teyîn fekî vera. Ey roca hera de benî wa û bira û roca teng de zî şarî rê benî desirma. Ey roca hera de benî wa û bira û roca teng de zî şarî rê benî desirma. Xo ra zî vanê ma demokrat ê. Ez xatir xo şima wazena. Ini no zono şîrên gereka bêyo cuyeyîş. Eger kî ma sîyaset kenî, ma pêkar nanê ro, ma pêserok nusnenî, ma kitab, şîr, edebîyat, radyo, televîzyon û çi sosyal medya pîr û sosyal medya de eger kî ma dawê yo zon û yo milet kenê, gereka sifte ma ina zonê na miletî de binus, biwon û zonê ina miletî de qise û qalê xo vacirê. Eger kî ona nêbo, ma tik têna vacê ma Zaza yê, ina heqetê nêz bena tucarê namê Zazayan, bena tucarê ku sîyaset û bi tucarê kî bi namê Zazon, bi namê zonê Zazon, ey ki heqetenê kî dawê Zazon kenê, gereka zonê xo binusî, biwonê û inê ser de xebat bikî, şew û roj wextê ma teng o. No semeda Îllahîm cuyeyîş bi zazakî weş o. Her milet bi zonê xwu, her têr bi zonê xwu, her têr perrena bi refê xwu. Her milet iz qise kena bi zonê xwu. Ma zî sey yew mileta heqeten zî bindest ê. Ma gereka enay rind bizonê. Ma têna mevajî no welat welatê ma wo. Ma gereka vajî eger no welat welatê ma wo, ma no welatê de heqê ma çi yo? Ma gereka bibê waherî ew heqî. Wa kesê ma ra mevajo, şima şênê doktor bê, şima eşkênê hewkîm bê, sawcî bê, general bê, sermonsêrê cumhuriyet bê, şima eşkenê wezîr bê, şima eşkenê ardimcîyê wezîr, serek ya zî ku sermonsêrê nî welatî nî cumhuriyet bê, şima çinê wazenê? Ma wazenê bi nasnameyê xwu, bi zonê xwu bibê her çî. Eger kî zonê ma vernî nî çî do tenganê dono şima se, eger kî sebebo ku ma zonê xwu, nasnameyê xwu ri wahar vejênê, ma nêşkên bibê baqan, ma nêşkên bibê mapus, ma nêşkênê sîyasetî bikirê, ma nêşkênê şorî meclîsî de wezîfe bikirê se, wa kes ma mexapîno. Embazên, no welatê de zaf, zaf partî tim û tim dîn şoxilnenê semedê sîyaset, wextone şî parlamento re dîn iz xwu vîra kerdê. Zaf iz milet perestê kerdên, wextone şî parlamento miletperestê xwu vîra kerdê. Inkey zî zafê estî dawayê zazonî kenê, ti onênê zonê xwu qise nêkenê, nûnusênê. Ez meştê, yanî sibayê sinî fam bikirê kî inî şêrê parlamento, inî bibî wekîl, bibî mehpus. Zonê mi rê wahartê vejîrê, waharî bikirê û bipawênê û zan garantî nê çi yo? Ez vînena ey kî zafê ci dawayê zazonî kenê, dawayê heq û huqûqê zazonî kenê, nasnameyê zazonî kenê, xwu zonê xwu nînusênê, nîwonenê, nî zî kilam vanê. Ona beno? Nêbeno. No semeda sifte zonê ma, nasnameyê ma. Sifte zazakî. Şima pêrûn pîya ra hurmet kena.